Nyob zoo hnub tshiab na, nyob zoo tav su, hnub no ces peb kuj yuav tuaj pem noj dib. Peb yuav pem noj dib os, ces nej ho sib caum nrog peb noj dib thiab, sib caum nrog peb noj dib na. Rau ob tug nkauj pem noj dib. Peb tuaj pais, peb tig mus txog tim hav dib ces peb mam li thaij ho yuav yees rau nej saib xwb. Tseem tuaj pem txog tom zos no na, peb txog puag tim lawv teb dib ces peb mam ho thaij dib rau nej saib, ces peb ho noj dib li cas thiab pais li cas. Nyob no mas tshav ntuj kub tiag tiag. Tuaj pem txog, tuaj li na. Tias nqa dej haus thiab, txawm peb tog dej. Txog, tuaj txog ntawm tej dib na, npaj pem noj dib tid na. Dag koj mas, hais li no ces siv koj nim lub lawm. Txog ntawm, tuaj txog ntawm lawv lub vaj dib na, vaj dib. Tib nqa, tib nqa qhov. Tsis no dej loj zog. Peb tim vaj dib na. Tuaj txog ntua, cov pab tshav ntuj kub tiag yom. Pem noj dib na. Muaj dib na. Pem dai dib. Nyob zoo, lub tom hais tias nyob zoo has tiag. Pem dai dib. Tshav ntuj kub ces khwb zoo zoo no xwb. Peb tuaj thaum 12 moos ces tshav ntuj kub tiag tiag. Laib kawg li cov no. Cov dib mas zoo nkauj li no na. Cov loj loj ces tej ib co cov coj noob. Dib dib. Tsis, peb ob peb leeg, peb tsib leeg na. Dej laib mus lub tas mam noj. Tab sis them nyiaj tas mam noj. Zoo nkauj, dib zoo nkauj tiag tiag li. Ob lub. Dib zoo nkauj. Koj tuav koj kuv them. Loj zoo nkauj kawg nkaus li. Puag lug tej no ho yog. Peb tuaj yuav no thiab. Nram no es tsis nej sov qab kawg pom tsis mas nrad tuaj no no yom. Yuav peb lub ntxiv kom laib li ob lub peb lub na plaub lub na. Nqa phaj mus hnab ntim mas. Es tiag yus yuav ces yus mam tuaj de laib kawg. Nyob zoo na, peb tuaj noj dib, dib mas zoo nkauj li no xwb. Peb tuaj peb leeg, tsis lub kub tiag tiag li os. Ho lawv dib ntau, tsis lub kub, sab sab, nqa pem ntim mus. Tuaj noj dua dua. Dib mus no. Xyov yog dib tiag no, dib tiag no. Tus no thiab na, peb tuaj ob peb leeg. Peb tuaj ob peb leeg tuaj noj dib na. Tshuav ntau no. Loj phav me koj tuaj txua. Dib muab li ntsuab. Li ntsuab ntxim qab luaj. Tsis no dib tau dib ces los peb tuav, peb tuav noj na. Sib caum saib saib peb mus tuav qau dib noj na. Cog lug cog lug. Deb ntau koj ntag. Lug cog lug. Tsis lus, rau lus. Muaj kev lus txog nqi vaj los tsis lus tsis yuav. Muaj kev lus me ntsis kom tsib kiag seb. Ces kuj muab tshem rau no kom muaj tsib lub thiab mos. Tsug dib tes dib. Ho rab chais me koj peb na. Tso dej los loj, ntev lub me me noj ho. Tes noj kiag no los. Tes. Npaj txhij txhua tuaj tom qau dib no seb. Tuav tawv tsis pom. Xav tias. Koj đi nào lát cho đi rồi quá. Ntawm qab tej yom, liab pog. Li tej luaj teb tas los? Me me, tsis loj ntau. Nws mus cog. Tus qub no. Thov qw tsho pom koj qw tsho tas nkawd. Qw tsho thiab. Ntiaj tsis theem tso YouTube no ha. Theem tso hauv YouTube no ha li li tsho. Os, dab tshais loj tes mas mus tsuj. Tuav no peb lub no tag mas qab tus dua ywg. Txhob tuav no ntau tsis qab. Tuav ib qho no tas mas tuav ib qho. Ces chais ib co, tuav ib co chais noj thiab ib co chais ib. Tuav peb lub koj chais ua ntej tuav mas chais ib noj. Thaij tsis pom theem pom sua. Thaij pom sua tsa tes mus. Tsis pom ntau li, tseem lub na. Thaij ob lub. Thaum koj nyiam thaij yog. Thiab no thiab. Tsis thaij, thaij theem lub li. No kuv thaij nyob, kuv nyob ze lub kuv tsis nco qab thaij li. Twb thaij laib ntev ntev tias laib no nyob ze sab no tsis tau thaij, tsis tau nyiam. Cia li thaij nyob ze ntau laib lawm. Tas lawm, kuv tias nyab, nyab tias koj cia li muab tua ntses kuv hnab mas kuv muab tua, kuv tias tua li no los tej ok laib kuv nyab mas saib ntuj twb tsis nyiam thaij laib li. Koj daim xyov tuaj laib sis mas daim kuv thaij tsis laib, daim lawv do do laj na. Peb tsis kawm tuaj mus saib peb pais qhov iab peb laib yom. Tsis yog noj ib koob tshuaj lawv tsis tau txais los noj ob koob. Koj xwb koj ces noj kiag nrad os. Nrad mas nrhiav nyuj sab nrhiav pem no. Noj peb koob. Nej los twb peb koob ces ho hais ntawd. Noj ob koob nrhiav, noj peb koob. Muaj peb koob. Muaj peb koob. Noj koob thib peb noj qhov twg thiab laib. No lawv muaj, lawv muaj tsis mas. Lawv tias no no mas yog koj nyob ntawm koj tus kheej. Tau qhov peb txwm ces lawv tuaj noj pom. Ho peb tib no laib, tib no tsis tau laib os. Thaij cov dib ntawd qab. Qhov thav. Tsis tau siab no. Peb kuj lub no no no, npaj nej tuaj. Xav yog nej thaij tshau txaus txaus no. Thaij nej hauv dua tib nrad hav vaj yog. Vaj dib dib zoo zoo. No tuaj. Ces no lawv muaj dib no ces lawv tsis txhaj dib hauv no li yom. Koj tsis muaj qhov ntawd mos. Lawv tsis muaj. Kuv tsis muaj. Kuv tsis muaj, kuv tsis muaj npas ntxhi ces tsis paub tias cia lawv mus, yus tsis muaj lawv mus lawv puas kam pawj yus. Los. Ces los peb los hnov peb koob tshuaj mus ces ua hauj lwm. Puas tas kuv ya nqa kuv phooj ywg mas no tuaj kuv pij ib qho kuv ib tsis yom. Ua npas yeej thiab yuj thiab, txiv vaj peb vam nyob thiab ua npas ceeb thauj thiab, npas hav pab kas thiab, muaj npas pab yas tua thiab, muaj npas ntxi ntawd. Thiab koj cov npas qhab niag, npas qhab niag npas pab kas. Tsis muaj los muaj npas pab kas mus xya. Kuv twb kom lawv khiav tuaj kuv tas tab sis mas kuv tsis muaj npas ntxi ne kuv twb tsis pais, ces kuv tsis sim muab, tsis muaj neeg thauj kuv mus li. Yog muaj tus thauj no tuaj pais thiab. Ces cas npau kiv dhau. Cas npau puag tim peb yav qab los puag tim nej no, puag tim no ces ntshe ib tug ntshe twb yuav nto 90 li peb los tsev thiab. Laiv ua yog, thaij no tiag mas thaij tus laiv kiag qub. Noj qab diab. Tim qab thiab. Qab tiag tiag. Muaj lab diav. Tab sis saj kom lawv kua. Peb noj dib ua ke os. No yuav los thiaj li no nrog peb noj qab kiag na. Ntxim qab kawg. Yog lub txiv suav koj nco yog lub. Tsam no ces noj tas tsuab plas yuav npaj los pem tsev, npaj lub dib los mus tsev. Saib di. Tam no ces lub dib pem tsev. Laij tag nrho, laij tag nrho. Nws tsis muaj, peb muaj peb li ntxiv. Koj qhov cas? Li yog twb luj. Tag los tsev. Me lawm. Kav liam mas tsis rov li. Li ntawd na, ua tsaug sij hawm nej saib peb txog thaum kawg no mam sib ntsib dua lwm sij hawm na.